Blung hlâo kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi plơi pla, ƀôn lan anih ta jĕ, wơ̆t dŏ pơ Mi, wơ̆t dŏ pơ lŏn čar Việt Nam, wơ̆t dŏ klĕ tơnap tap, mơi dŏ anih ataih anai hmâo mơta kơt ôh, mơi čuh lŏm tơ ih mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi dŏ anih ataih anai kơnơ̆ng mơi hmâo tơlơi pơhiăp hăng ruă ruê hrŏm tơ ih. Laih dơ̆ng hăng tơlơi geh găl, kiăng tơ kơ mơi ƀuh, kiăng tơ mơi sem. Anai ñu tơlơi tơña anai, tơlơi čang rơmang ƀing đaŏ yơh thâo lu, mĕt wa ah. Yua anŭn, mơguah anai kâo phrâo tơgŭ mơ̆ng pĭt mơ̆, yua anŭn anai kâo pơdah ƀiă hăng tơlơi ayŏng adơi plơi pla ta tui duah, tui kơsem. Kâo rơkâo Ơi Adai tŭm pĭt abih bang ta ih ayŏng adơi mĕt wa. Git iâu laĭ, laih kơnang sĭt kơ abih bang bruă kơt ta mơ̆ ngă. Ta kơnang Ơi Adai. Iâu laĭ Ơi Adai lu. Pơ kơ ta kơnang kơ boh troh ta pla mơnơ̆ng dram gơnam. Ih khŏm pơdjuai, čih rŏk, či sem, ñu či hmâo boh yơh. Pơ kơ bruă lŏn čar, ih khŏm nao hăng tơlơi gum gŏp mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆ ta ngă ha čô, ƀôdah ta kiăng rơbat hơjăn ôh, abih bang bruă kơ lŏn čar yua lŏn čar tŭm klum. Lŏn čar ƀu djơ̆ ta khăp mơ̆ng kơ rơpol kơ ană ƀôn sang ta ôh, ƀu djơ̆ ta khăp kơ ană biă, ană bơnai, ta khăp kơ abih bang. Pô hlơi dŏ lŏn hơdip ƀơi tơpơngư tơdih. Kiăng ta hmâo tơlơi khăp. Laih dơ̆ng ta thâo čuh lŏm tơgơ̆. Laih thâo hăng tơlơi hiăp, hăng tơlơi djơ̆. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi anai anai ñu ta ƀuh lu mơta đa, tơlơi hơdip lŏn ala anai mĕt wa. Ta khăp, đa khăp ƀơi sang anŏ đôč, đa khăp ayŏng adơi đôč. Laih kơt abih bang bruă anŭn kiăng pơhiăp hăng pô thâo đôč yơh, mơnuih mơngiao ñu ƀu kiăng hiăp ôh. Pơ bruă lŏn čar, hiư̆m pă ñu mơsĕ anŭn hmâo lŏn čar tŭm klum wơ̆t ƀing tơlơi hlô mơnơ̆ng. Ñu kiăng tơlơi rơngai ăt yơh mơtam. Yua anŭn pă. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng ruă ruih anŭn, kơ ană ƀôn sang plơi pla ta. Anai mơguah anai lĕ kâo tơgŭ kah mơ̆ anŭn kâo čĕ kơphê ayŏng adơi mĕt wa. Anŭn ruă ruih hăng ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta brơi thâo pơñen, ƀuh pơklă hăng tơlơi hơdip. Yua dah lu mơta ta hơdip mơla anai. Anŭn hră, pơhră Yuan ñu pơhrăm kâo lĕ rĭm čô, pơhră Mi, pơblang kơ tơlơi Yuan anŭn mơ̆. Anŭn nao brơi ta ƀuh. Ñu lĕ tơdah sa čô mơnuih ñu lĕ, hơdip ƀu hmâo tơlơi čang rơmang kơ tŭ yua. Anŭn ñu tŭ pơmĭn, Yuan pia tŭ đặt câu hỏi ta pô. Ta ƀuh đa dŏng tơlơi ayŏng adơi mĕt wa. Ta hơdip ƀu hmâo tơlơi čang rơmang, ta hmâo tŭ yua sa mơta tơlơi kơt ôh. Yua anŭn tơlơi hơdip ta khŏm hmâo tơlơi čang rơmang. Yua anŭn. Yua mơsĕ anŭn ayŏng adơi plơi pla. Anŭn, ƀơi rĭm ta ƀing pô đaŏ yơh thâo krăn kơ tơlơi anai, ƀing tơlơi đaŏ yơh. Ai ñu dŏ tơlơi čang rơmang ñu thâo kơ bruă kơ tơlơi hơdip. Pơ ƀing mơnuih ƀu hmâo tơlơi đaŏ, hơget ñu čang rơmang, ñu čang rơmang ñu pla boh troh ñu anai, ñu rah mơdai, ñu čang rơmang thŭn blan či yua puă. Anai yơh. Pla ƀĭ blang, ñu mĭn či puč, laih rah mơdai, ñu mĭn či yua. Laih dơ̆ng, ñu pla kơtor, ñu čang đah yơh anai yơh. Pơ ta lĕ ta hơdip mơla anŭn kâo ƀu kiăng ngă, lĕ kâo ƀu kiăng čang rơmang ta. Tơlơi anŭn kơt tŭ yua ta. Tơdah ih lĕ ƀu čang rơmang, ăt tơp anŭn tơp anŭn mơ̆ gơ̆. Tơdah ih lĕ čang rơmang, tơp anŭn tơp anŭn mơ̆. Yua anŭn abih bang bruă brơi ih hmâo hơpran hơjua. Tơlơi hơdip anăm pơrŭng kơ tơlơi hơdip kơ ta pô ôh. Mă tơlơi rŭng anŭn lĕ jing kơt. Ñu pia hăng tơlơi rŭng rai, ñu pia hăng tơlơi pơčŭt tơdruă, ñu pia hăng tơlơi pơhil nač, ñu pia tơlơi pơkeh pơkoh. Sang anŏ. Nung djuai, plơi pla. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn tui kâo ƀuh anŭn, ñu iâu kiến thức căn bản anŭn lĕ ñu pơhrăm kâo lĕ rĭm čô abih bang ta tui duah tui sem abih bang bruă ih khŏm hmâo tơlơi čang rơmang. Sa, dua dơ̆ng, ih lĕ ƀu kiăng tui ôh tơlơi hơdră mơneč kơ mă bruă ơi yă ta đưm dih. Yua kơ lĕ, kơ tơlơi anŭn, tơlơi anŭn lĕ abih bang bruă ƀu hmâo pha ra ôh, ih mưč kơ ta pô mĕt wa, ayŏng adơi ană mơ̆n. Yuan. Anŭn anai Yuan pia ñu lĕ, pơhiăp Yuan ñu lĕ anai. Ñu hmâo hiện tại kah, ñu hmâo tương lai anai yơh. Tơdah ƀu ta ôh hmâo amĭ, hmâo ama ôh, ai ñu hmâo mơta. Sĭt nik ih ƀu hmâo ih ôh. Anŭn ñu pia hiện tại. Ih ngă bruă hơnai kah, ih hmâo ƀơ̆ng hrơi mơgi. Ƀu djơ̆ ih ngă hơnai ƀơ̆ng hơnai mĕt wa. Tui ih ngă ƀơ̆ng hơnai bruă anŭn lĕ ƀu hmâo tương lai dŏ arăng brơi ai mang ih đôč. Samơ̆ ih khŏm ngă. Ih khŏm thâo hrơi mơgi kơ ih jing. Yua anŭn. Yua anŭn tơm klŭm kơ mơi kiăng ruă ruê anŭn kiăng abih bang ană ƀôn sang thâo ƀuh klă anŭn. Anŭn ñu lĕ anai, lu mơnuih ƀơi lŏn ala anai, hơdip laih dơ̆ng hăng tơlơi rơngot hning. Yua pă lĕ. Ta thâo laih, mơnuih lŏn ala ta hơdip lu tơlơi hmâo tơlơi rơngot hning yơh. Rơngot mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, rơngot kơ sang dŏ, rơngot kơ đom nư, rơngot kơ huĭ tơlơi ruă duăm, rơngot huĭ kơ tơlơi kơƀah, grăp nit mơ̆. Rơngot ƀu hmâo lĕ, ƀu hmâo mơnuih lĕ hơdip lă, ƀu hmâo pô lĕ, lĕ ƀu hmâo rơngot, rơngot sơsel lĕ. Hơđeh rơngot lĕ hơđeh mơ̆. Khua ñu kơ rơngot lĕ khua mơ̆, mơduôn ñu rơngot lĕ mơduôn ñu mơ̆n. Yua anŭn kơ mơi kiăng lĕ kơ ih, ayŏng adơi met wa, abih bang bruă. Ta khŏm hmâo čang rơmang. Tơlơi čang rơmang anŭn lĕ, ñu brơi hĭ abih hĭ kơ tơlơi rơngot, hăng tơlơi rŭng răng kơ ta pô. Yua anŭn anai ta abih bang kơ tơlơi hơdip ta anŭn Ơi Adai, ñu hmâo hrơi pơjing ta, djơ̆ ñu hrơi pơjing sa čô đah rơkơi, hmâo ñu hrơi pơjing hăng đah bơnai, kiăng hmâo khăp găp. Pơ kiăng hmâo găp găt, ñu hmâo kơnung djuai, hmâo ană ƀiă, hmâo kơnung djuai, anai yơh. Yua anŭn tơlơi anai, anai, ñu lĕ anai. Lu mơnuih hăng tơlơi gun ruă hăng tơlơi rŭng răng laih dơ̆ng amăng tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt. Yua dah ƀu hmâo kơ tơlơi tui duah hăng tơlơi čang rơmang kơ bruă ôh. Anŭn ñu lĕ. Anŭn ta mĭn lăng tơlơi anai met wa. Djơ̆ laih. Tơdah ih hmâo tui duah ôh. Ih lĕ kâo ƀu kiăng ngă, kâo ƀu čang rơmang ôh. Hơget ta čang rơmang? Ih čang rơmang mơ̆, ih tơlơi djai. Tơm năng ih lĕ tơlơi djai, ih ƀu čang rơmang, ih čang rơmang mơ̆. Či ƀai ih čang rơmang, ih lĕ, ih lăng kơ lĕ drơi jăn ih. Ih pơmĭn kơ pran, ih hiăp ih mĭn ƀu kâo hlâo tơ kâo djai. Kâo tha laih, ih ƀuh yơh. Yua dah mơnuih ta hơdip lăm met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ta hmâo hơdip nanao ôh. Ta hơdip anai hơdip čơ̆ng čai đôč. Yua anŭn. Yua anŭn anai ƀing, ta lĕ ƀing mơnuih lŏn ala anai, anai ñu thâo, kơt ñu thâo. Ñu thâo lĕ, ñu thâo krăn kơ Ơi Adai ôh, ñu lĕ ñu đaŏ hlâo tơ ñu nao pơ bơngăt tơ mơ̆n ñu lĕ, pơ plơi atâo dih ñu lĕ. Pơ ta đaŏ ta mĭn pơ nao plơi atâo hmâo, ta đaŏ ta thâo krăn ta nao pơ Ơi Adai. Ơi Adai tŭ jum ta anŭn met wa. Yua anŭn tơm klŏm kơ mơi kiăng ruă ruê kiăng ta thâo. Mơsĕ anŭn met wa ah, ta ƀuh lŏm ta hăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang, mơi hmư̆ kơ tơlơi anai ayŏng adơi ta ƀuh rê hăng tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt lĕ kơ bruă kơ lŏn čar. Đa lĕ ƀuh mơi ƀu kiăng hmư̆ kơ pô hlơi dơ̆ng tah. Đa lĕ mơi anai abih tơlơi čang rơmang yơh. Mơi ƀu thâo nao hơdip dơ̆ng tah, mơi djai yơh. Yua dah tơlơi anai, tơdah ta ƀuh, ƀôdah ta hiăp kơt tŭ yua ta met ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Abih bang bruă ta khŏm ngă. Hiư̆m lĕ ta ih ngă, mơi kiăng ta ih thâo pơhiăp, mơi kiăng ta ih tui duah tơlơi pơmĭn, mơi kiăng ta ih hmâo tơlơi hrăm. Hrăm kơt lĕ, mơi kiăng ta ih hrăm ih thâo pơhiăp kơdơ̆ng hăng phung roh ta ih pô. Yua anŭn met wa. Anŭn blung hlâo kơ rơkâo khăp pap mơ̆ng ta ih abih bang bruă. Kơ mơi pô mơi đuaĭ čar arăng anai ƀu hmâo mŭñ ôh. Yua kơt kơ mơi lĕ hmâo mŭñ lĕ. Yua rơkâo mă čăm piêng tăp năng đuaĭ mơdrê tlâo, tăp năng ruă kă, tăp năng djai mơdrê tlâo ơi yă ta đưm đă ră hlâo dih. Mơi đuaĭ čar arăng ƀu djơ̆ đu djai đu met wa. Pơ ayŏng adơi met wa plơi pla dŏ, plơi pla laih rơngai laih ta ih. Kơnơ̆ng ih ƀơ̆ng huă mă bruă Yuan, lĕ mă bruă čem đeh čar ih pô đôč. Hiư̆m pă lĕ ih tŭ ƀuh nao mơ̆ ayŏng adơi ah. Anŭn rơkâo pap ñe abih bang bruă brơi ta ih, ha pran ha jua. Mrô sa thâo gum gôp, mrô dua hăng tơlơi hur har, hăng tơlơi čang rơmang, mrô tlâo thâo khăp kơ ană ƀôn sang. Plơi pla ta ih pô, wơ̆t ƀing đaŏ, wơ̆t ƀu hmâo đaŏ. Yua dah bruă anai kơ mơi kăn lĕ lơmah ƀôdah kơnh ging. Ƀôdah mơgi laih. Mơ̆ ôh, yua dah abih bang bruă hrơi mông. Kâo hơt ih mơsĕ đôč, abih bang prŏng pô phŭn bruă yơh, ñu ƀuh. Yua anŭn.